Nah, jangan memang ini. Tawar nih nduk wae nih. Aku coba aja no. Ya, ada. Ikut je nyoba nih bang. Oh. Sampai je kena nyoba. Iyalah. Kayaknya endo hak jadi ubat, hanya berubah jadi Ultraman. Ya modal dia hijau, hak jadi Ultraman ya kan? Disepuain aja makanan. Danau-danau ini Apa? terletak di Lampung Barat ya. Misalkan bah, Kawan-kawan. hak wat petisi zaman Tumbai. Hak siapa si Jermalua nyicip wai ni danau Ranau ni kan selama ni kan ku timak pandai. Ya tanpa sengaja kan minum je tau. Ada minum hak nak bawa nasa jadi apa? Ultraman. Jadi kaisar ni tan Ranau je. Apa ni ku bener? Apa bener? Kejung hayar. Ya, ini masalah kejung je kan katubang buat cerita lama sih selama ni kan mau menurut kena pandai. Pokoknya berarti niku salah satunya orang yang terpilih. Iya dong. Nah, kuti kan banyak banyak sih nyoba. Aduh sikam kan nutuk niku mana bang? Bener jadi sikam dangkar dah jadi api mau Jadi ajudan lah. Dia jadi ajudan. Kan aja nu jadi api ya. Menteri. Ultraman. Ultraman. Kia aja nu jadi kaisar. Kaisar. Iya, sikam kan atasnya kaisar uli manginum. Iyo. Nah. Oh iya. Kina positif nih, kina negatif nih. Jadi ketua aneh lah ya. Ketua sebenarnya jin, ji api yo. Uli api cak sampai wai danau ji rasanya tawar. Sedangkan wai lawo rasanya asin. Nah, karena wai danau ji kategori adalah suatu danau ataupun suatu tampungan wai sih sifatnya maksiut. Sedangkan lawo di siut. Yes. Jadi apapun wai-wai si kuku mah dialir ke lagi ini lawo. Nah, sedangkan danau ji ia mengalir bebas. Iya, yeah, terus. Nah, ia mengalir ke sumber yang terbawah, sumber yang teratas. Maksudnya disedot makin seniolo ini tian. Kidang kejadian jisa mas, posisinya kamu kudu ulang pai. Oh, ada di pekon. Ada di pekon. Nah, jadi wat panggilan batin. Oh, wat panggilan batin bahwa tadi wat woro-woro wat si tetuhane Ranau ji lah Hanipi bahwa cak anjuk ni wat anjuk ni wat kaisar kham si selama anji. Nah, nah luat oleh dalam sejarah ni siapa singi ujang majak luah nyoba. Bisa sebatas ngobrol lain luangan rambang ya. Lain. Lain ikan misalkan ikan berarti niku dia termasuk ki jadi kaisar ani nginum wain ji. Kemungkinan ada 100 kesekian nih. Uli waktu pertama abah si nyoba wain nginum anji lagi gempa liwa. Abah juga di Ranau dan pernah nginum tahun 93. Nah, tahun 93. Abahnya pernah nginum wain Ranau anji. Tapi kan posisinya ya, mangkung diangkat sampai ganta. Lain uli posisi di waktu nak kan putih lagi memang peceklik air harus diminum kan. Ini kan masih sengaja. Wah ini mang itu surut nih cuy. Iyo, ki go putih kan posisi kan kami anu di sangun aga sengaja niat nginum kan. Namanya upahan di sana bagus di gunung. Iya, iyo sengaja niat nginum kan. Ki nyanyi kan posisi hanya penasaran nih nyoba kepada kan beda. Ah jadi kaisar nih. Oh, ki go abatan kan. Ki abatan kan sengaja nginum dia. Kita nginum langsung mandi nih kujunya jadi ratu nih kok. Hai. Bila matahari asli abah kaisar. Asli abah aja mak ngedukung sekali kayaknya jadi kaisar putih Ranau ya. Ayo. Boleh kena Kristian kan mabangi. Adi sih kami aduh nya menahun minum. Aduh menahun di jalan. Mbak jadi kaisar. Jadi kaisar. Idang kanis kebenar dua itu pokok. Kaisar bah. Api lain kaisar. Yo enji keturunan bangsawan ni dija si sangkong kaduna. Wah darah nih ya. Oh, darah biru. Darah. Bahwa nyanyi titisan lo, nyanyi titisan len. Sangun asli wai lima tapi titisan. Nah, cuman uli gantan je kam agak meneliti sejarah ya, sejarah si pernah populer viral waktu kala di nana ya dunia tentang si pahit lidah. Nah, iyo unji kan sejarah. Sejarah kunji kan sengaja ditabu kok bah, sengaja dilepon kok. Boleh tan mahaga. Sebenarnya buat sejarah nih, tapi memang dihitamkan. Untung kamu nginum, nginum ke goya kamu. Bilanya makanya aku jenuh, je babah api kamu je. Bukan api.